Bila kita bersumpah dengan mengawali demi Allah, wallahi atau billahi atau tallahi, lalu kita langgar, betulkah kita diwajibkan bayar kafarat? Betul? Kita bersumpah, lalu dengan sungguh-sungguh, lalu kita tidak dapat melaksanakannya. Setengah ulama kata kita bernazar, lalu kita tidak mampu melaksanakan nazar tersebut. Itu kan bermakna kita telah melanggar sumpah, melanggar nazar. Kafaratnya sama. Beri makan 10 orang miskin, 10 orang beri makan, atau tak mampu beri pakaian 10 orang, atau merdekakan seorang hamba yang beragama Islam. Dia ada 3 jenis. Taruhlah umpamanya anak koma, berbulan-bulan, lalu si ibu atau si ayah kata, wallahi, kalau anakku ini sadar balik seperti sedia kala, aku akan bina di kampungku masjid, seperti Masjid Negeri Selangor. Dengan izin Allah, sumpah dan nazarnya itu kabul, anaknya sehat seperti sedia kala. Nah, dia jadi serba salah, padahal dah sumpah, padahal dah nazar. Islam kata no problem, kamu bayar saja kafarat, kemudian jangan fikirkan lagi. Itu maksudnya ayat 38 dari surat Al-Maidah. Kita boleh lihat di dalam buku Ustaz Tafsir Al-Quran juz 7. Oh ya, belum sampai kita. Juz 7. Ketiga-tiga kafarat tadi boleh pilih, bukan berurutan. Nak beri makan 10 orang fakir miskin boleh, nak beri pakaian 10 orang miskin boleh, merdekakan hamba saya juga boleh. Bukan berdasarkan urutannya. Malah ayat Quran menyebut, andai kata kamu tidak mampu melakukan salah satu dari 3 itu, kamu boleh puasa selama 3 hari. Itu pilihan yang keempat. Jika yang 3 tadi tak mampu. Itu namanya kafarat sumpah. Lain halnya bila orang bersumpah tidak dengan niat sumpah. Apa contohnya? Dia sebut wallah, tapi bukan niat sumpah. Kita yang lama hidup di negara Arab, kita tahulah. Apalagi orang Arab Saudi. Sikit-sikit wallah, wallah, wallah. Tapi dia tidak niat sumpah. Yang itu tidak ada masalah. Tidak ada apa-apa kafarat. Wallah bagi mereka itu hanya penyedap kata saja.
Nah, masalah yang ditanya, jika seseorang itu bersumpah, di mana kandungan sumpah itu bercanggah dengan ajaran agama, dia wajib membatalkan niat atau sumpahnya itu. Wajib dia membatalkan sumpahnya itu dan dia mesti bayar kafarat. Apa pula maksudnya, Pak Ustaz? Begini, ada uncle kita, kita anak saudaranya, atau anti kita, yang suka berbuat zalim terhadap ibu kesayangan kita. Difitnahlah, dibulilah. Kita sebagai anak, ibu, benci dengan uncle atau anti berkenaan. Yang buat ibu kita seperti itu. Lalu kita pun bersumpah, wallahi, aku tidak akan naik, demi Allah, aku tidak akan naik lagi rumah uncle atau anti itu. Karena kemarahan kita. Hadirin dan hadirat, betul tak itu bermakna kita ingin memutuskan silaturahim dengan uncle dan anti kita? Memutuskan silaturahim haram hukumnya. Kita pula buat. Sumpah macam itu wajib dibatalkan. Atau seorang berkata, wallahi, bila aku menang dalam pertandingan sepak bola atau sepak takraw atau basketball atau badminton, bila aku menang, aku akan beri kamu minum arak sebotol seorang. Semua kita tahu minum arak haram. Lalu kita bersumpah, demi Allah, aku akan beri kamu minum arak. Nah, yang macam itu bercanggah dengan agama, mesti kita batalkan. Tak boleh kita teruskan sebab hukumnya haram. Tapi sanksinya, tapi akibat daripada pembatalan tersebut yang memang disuruh oleh agama, pada masa yang sama dia juga mesti bayar kafarat. Salah satu daripada yang tiga tadi, beri makan ke 10 orang fakir miskin, beri pakaian ke, atau merdekakan hamba sahaya. Dan andai kata tidak mampu melakukan salah satu daripada yang tiga, puasa 3 hari. Menurut hadis, hendaklah dilakukan secara berturut-turut 3 hari itu. Demikian jawaban Ustaz. Pak Ustaz, di tempat saya di satu taman sempena Maulid Rasul. Ya, baru-baru ini banyak orang buat Maulid Rasul. Ustazah yang ceramah itu berkata, jangan sekali-kali kamu menggelar Syarifah atau Sayyid. Jangan dicela Syarifah dan Sayyid. Jangan cakap yang bukan-bukan terhadap Syarifah dan Sayyid. Sebab mereka itu ada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak boleh dicaci. Mereka tidak boleh dituduh yang bukan-bukan.
Sebab mereka ada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nama-nama mereka nanti akan dipanggil lebih dahulu di padang mahsyar. Lalu timbul pertanyaan, apa pandangan Pak Ustaz terhadap statement ustazah itu? Hadirin dan hadirat, jawaban Ustaz, jangankan Syarifah, jangankan Sayyid, orang biasa pun yang tidak ada Syarifah, yang tidak ada Sayyid, tak boleh dicemooh. Tak boleh kita tuduh yang bukan-bukan. Apalagi Sayyid dan Syarifah. Yang memang ada, kalau betul keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tak nafikan ada Sayyid, ada Syarifah. Sekali lagi, jangankan keturunan Rasul, orang biasa pun macam kita ini tak boleh dicaci. Itu sebabnya terdapat di dalam surat Al-Hujurat larangan mencaci orang Islam lain. Itu sebabnya surah itu dipanggil dengan suratul akhlaq. Nah, lebih-lebih lagi bila orang tersebut terbukti keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi satu hal yang perlu juga kita tahu, dakwaan bahawa keturunan Rasulullah lah yang bergelar Syarifah dan Sayyid, orang pertama yang akan dipanggil pada hari kiamat nanti, itu tidak ada keterangan. Sama sekali tidak ada keterangan itu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kita perlu akui, walaupun mereka ada Syarifah, walaupun mereka ada Sayyid yang dikatakan keturunan Rasul, bukan di situ letaknya kemuliaan. Bukan di situ letaknya kemuliaan seseorang di sisi Allah. Banyak juga Sayyid-Sayyid, Syarifah-Syarifah yang punya akhlak tidak lebih baik berbanding orang biasa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang dirinya dalam hadis sahih, la fadla li arabiyyin 'alal a'jami illa bittaqwa. At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Tidaklah orang Arab itu lebih mulia daripada orang yang bukan Arab. Sebab kemuliaan di sisi Allah itu sangat terletak kepada ketakwaan. Takwa itu di sini, takwa itu di sini. Maknanya sambil menunjuk hati. Jadi berdasarkan hadis itu, bukan keturunan yang menjadi ukuran kemuliaan seseorang di sisi Allah. Kan? Coba bandingkan antara Abu Lahab dengan Bilal bin Rabah. Malah Abu Talib, dua-dua uncle Rasul. Tapi Bilal bin Rabah, Masya Allah, walaupun orang Afrika, tapi ketakwaannya mantap. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, sebabnya Allah berfirman di dalam surat Al-Hujurat ayat 13. Apa kata Allah tentang kemuliaan seseorang? Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang-orang, sekalian manusia, ya ayuhan nas, sekalian manusia, kami jadikan kamu dari seorang laki-laki, dari seorang wanita. Maknanya Adam dan Hawa, itu asal usul kita.
Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Dan kami jadikan kamu bersuku-suku, berbangsa-bangsa agar kamu saling kenal mengenali. Lalu apa kata Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah, siapa di antara kamu yang paling bertakwa? Bukan keturunan. Bukan keturunan, tapi ketakwaan. Makna takwa, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Itu yang jadi ukuran. Okey. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz. Ini pertanyaan ketiga terakhir. Bolehkah lelaki yang bukan mahram datang ke rumah kita? Yang kedua, soalan dari orang yang sama. Segala doa dan ibadat sampaikah kepada arwah suami jika isteri menghadiahkannya? Pertama sekali, lelaki yang bukan mahram tidak boleh pergi ke rumah wanita jika wanita tersebut seorang diri. Sebab boleh mendatangkan fitnah. Lain adanya orang lain. Lain halnya kalau ada orang lain. Sama ada pembantu atau anak-anaknya, walaupun suami tidak ada di rumah, sekedar datang dan jaga batasan-batasannya, insya-Allah boleh. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, fala yaqifanna mawaqifat tiham." Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, benar-benar iman, janganlah dia bersikap yang boleh mengundang fitnah orang lain. Nah, kalau seorang wanita itu seorang diri, datang lelaki yang bukan mahram, masuk ke rumah, tetangga nampak, betul tak? Tetangga akan cakap yang bukan-bukan, yang akhirnya mendatangkan fitnah. Apa ya dia buat? Melayan laki-laki yang bukan mahramnya. Mula. Itu maksudnya. Sebabnya kata Sayyidina Ali, jauhi olehmu daripada fitnahan atau tohmahan. Hindari. Walaupun kamu dapat menjawabnya 1000 alasan. Okey, itu larangan. Sebab seorang sahabat pernah datang ke rumah kawannya di zaman Rasul. Begitu ditanya, istrinya menjawab, suamiku sedang ikut kelas tazkirah Rasulullah di Masjid Nabawi. Lalu laki-laki itu pun langsung pergi ke Masjid Nabawi, tunggu di bahagian belakang sampai kawannya itu selesai. Ini di antara contoh bahwa wanita yang baik, apalagi sedang berada seorang diri, dia tidak akan benarkan mana-mana lelaki masuk ke dalam rumahnya, laki-laki yang tidak mahram. Sebab Nabi bersabda, bila laki-laki dan wanita berdua-duaan di suatu tempat, maka yang ketiganya adalah syaitan. Yang ketiganya adalah syaitan. Maknanya, boleh terjadi perkara-perkara yang tak diinginkan. Wallahu a'lam. Adapun doa saya sebagai seorang isteri yang kematian suami dan ibadat-ibadat yang saya lakukan, sampaikah kepada arwah suami saya jika saya hadiahkan?
Doa dan ibadat berbeza. Kita tak siapa pun, tak kira siapa pun bila berdoa untuk orang yang sudah meninggal dunia, insya-Allah Allah akan kabulkan doa. Tapi amalan-amalan kita mengaji, kita bersedekah, kita ini, suami tidak akan dapat bila isteri yang buat. Lain halnya apabila yang melakukan amal-amal saleh itu anak-anaknya. Oleh sebab itu nasihat Ustaz, bila suami meninggal dunia, isteri terus beramal saleh, tapi yang paling mustahak anak-anak disuruh jangan tinggal salat, ditutup aurat, puasa nak, sedekah nak, infak nak, wakaf nak. Sebab Nabi bersabda, anak-anakmu adalah usaha kamu. Oleh sebab itu segala amal saleh yang anak-anak lakukan automatically ayah ke ibu yang telah meninggal dunia akan dapat. Isteri yang selama hayatnya dibimbing cara salatnya ikut cara sunnah, dibimbing, disuruh oleh suaminya agar tutup aurat, lalu dia kekalkan dengan ajaran daripada suaminya, pun suami akan dapat insya-Allah. Atau suaminya yang ajar dia membaca Al-Quran dengan tajwid yang betul, suami yang telah meninggal akan dapat ganjaran. Bila ditanya apa sebab Pak Ustaz? Senang saja jawabannya. Ustaz bukan suami ibu-ibu yang dengar kelas online. Ustaz dapat tak ganjaran pahala bila ibu-ibu, bapa-bapa ikuti ajaran yang Ustaz sampaikan? Ustaz layak tak? Layak, walaupun kita bukan suami isteri. Apatah lagi isteri yang mendapat bimbingan dari suami sendiri. Ingat, nasihat-nasihat suami tentu saja yang baik-baik sesuai dengan agama, laksanakan. Jika isteri laksanakan tunjuk ajar suami, suami akan dapat. Bukan dengan cara menghadiahkan. Sebab cara itu tidak ada sumbernya, tidak ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa.